Llyfrgell. Llyfrgelloedd. Collais i fy nghyllell o'r llyfrgell Llangollen. Faint o lyfrgelloedd sy'n yno? Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Mae'r tair llyfrgell ar gau heddiw. Mae'r tair llyfrgell ar gau heddiw. Roedd y llyfrgelloedd i gyd ar dân. Roedd y llyfrgelloedd i gyd ar dân. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell. Bydd y llawysgrif yn cael ei chadw mewn llyfrgell.